songon na natuatua. Nunga borhat ma ho. Nunga marjabu na baru, nunga so boi ba tenang. Sonari dipasahat hami ma ulos parsirangan on. Sirang ma hita di parngoluon on, boru. Borhat ma ho tu huta na so boi ba tenang. Jadi dison, anggiat ma ulos saput songon na nidok ni angka natuatua ompunta parjolo i. Manaputi na denggan ma on sude di angka pahompunami na tininggalonmon. Manaputi na uli. Sai anggiat ma martinangi marbinege Ompunta Debata. Dilehon ma i boru-boru magodang pahompunami na sahat-sahat marpungu on. Jadi dison pe pasahat hami ma ulos saput on, ito, asa las dibahen tu hami. Jadi didok tondi ni pahompunami di ngoluna asa lam dipaganjang umurna, sahat tu na malo-malo ma sude pahompunami tutu. Songon i ma jo sidohononnami tu ho boru, tambai hamu ma inang. Loloan na marsuap-suap ilu, apala di bagasan bok ni ari on. Omak Dika, pasahatonku ma hape inang ulos parsirangan tu ho. Hansit nai Omak Dika, pasahat ulos parsirangan ma hape tu ho inang. Jalo ma inang ulos on, jalo ma borungku. Selamat jalan ma di ho, selamat tinggal ma di hami boru. Mangkorasi ma sahalam tu angka pahompungku na tolu i. Jalo ma inang, jalo ma ulos parsirangan on. Omak Dika, jalo ma on inang. Jalo ma on ulos sian omak dohot bapa i. Omak Dika, selamat jalan ma di ho borungku, selamat tinggal ma di hami. Jadi ma, di hamu hulahula nami Sihombing. Ro, ro, ito, ito. Antar dokkon na betul dia ito. Itu dia ito. Laka berekkon be ito. Mau dituani na sude ni ito, sibur mabur ma angka berekkon. Selamat jalan ma ito, selamat tinggal ma di hami. Tulang mangihut ni boru nami, hulahula Sihombing. Pasahat hami ma tu hamu. Sogot sai hupatangitangi do di angka andung ni berengku Simanenggo. Rap dohot andung ni ibotongku Ompu Iksan on. Las lumobi muse di tangis ni angka pahompungku. Bangun ma, bangun ma. Tangis ma nian hurasa. Pola on do dohononku tu berengku Simanik dison. Patuduhon ma holongmi tu angka pahompungku. Boha do asa gabe Na denggan on tu joloan ni ari on. Asa tarida omakna on. Ndang na mandok unang kawin be ho, pola mandok kawin be ho. Asa adong na laho paturturehon angka pahompungkon. Ndang na gabe larangan ni simatuangku. Nasa jolma ingkon mabalu do. Ndang adong na so na singkop seterusna. Pos do rohangku, nangkining sada parhalado ni huria di HKI do te. Nga gumodang diantusi ho, songon dia ma na martuhan on. Alani boha do cara malaho pagodang-godangkon ni on angka pahompungkon. I do sipingkiranmu. Molo hamatean, sude do hita mate. Ndang adong na manongtong di portibi on. Alai na tininggalhon ni ibeberengkon ni on angka pahompungkon. Songon dia ma asa denggan seterusna asa tarida goar ni on ibeberengkon. I do siperjuangkononmu. Ndang na hudok ho, unang ho mangoli. Lului ma na denggan, songon dia ma cara na laho padimu-dimuhon ni on angka pahompungkon. Nga jumolo ahu mangae di angka songon on. Alai porlu dohononku tu ho saotik songon on. Perjuangkanlah dakdanak on, pahompu on. Songon dia asa gabe boi denggan. Poso dope ho. Molo hea do hami na uju i do songon on. Lebih baik do tingki poso iba asa dua holi do iba. Molo dung do matua mambaen susah. Alai on dua ma na gabe donganmu na sapingkiran. Boha ma perjuangkan ni on angka pahompuna te. Jadi pos do rohangku. Lumobi ma di ho berengku Manik. Na gabe boi padengganonmu situasi di angka songon on. Las songon dia pe dipandok ho ni angka umum, hula-hula, tulang, bona tulang, bona ni anak, tulang rorobot, hanya sementara. Holan sementara do i. Alai kutip ma di angka na denggan, na uli, na gabe boi sebagai pedoman di ho. Na laho pagodang-godangkon ni on angka pahompungkon, ni anakkonmu. Na gabe suatu pedoman di asa boi pature-tureonmu ni on angka pahompungkon. Molo jolma, boha ma naeng on. Na mate omakna, ise ma pature-tureon on. Pasti songon i do pemikiran ni jolma. Alai do pemikiran ni Tuhanta, ndang songon i. Di anggo angka sangkap ni Tuhanta, ndang songon i. Di balik ni on mungkin ada yang baik, ada yang terindah. Alai jalo ma martangiang ho, aha do maksudmu Tuhan umbahen alaponmu ni on parsanduk bulungkon. Dia do patuduhon Tuhan. Martangiang ma ho gomos asa dapotmu na ninuduan ni na pinatupa ni Tuhanta umbahen na gabe ni on berengkon marujung ngolu. Ianggo hamatean, ndang sitangisanta i. I na majabar disi. Alai boha do na mangulahon sapingkiran asa songon dia ni on angka pomparanta on, i do. Songon i ma Manik da, songon i ma sian hami, sian tulang rorobot sian hami. Pasahat ma tu hamu bona na suton. I na ma ate. Raja. Alai molo dokkon tu abang, hurasa nga godang angka hata pulapul na sahat tu abang. Gelleng tano boru tu mabereng da bang, i ma semangatmu bang. Ndang holan abang na magoan. Hami pe magoan do bang. Lubuk do bang. Untuk Ompung ya, baik-baik sekolah ya, pandai-pandai sekolah, belajar malam, berdoa sama Tuhan ya. Jadi, tarsongon i ma amang da, tung songon i pe na boi dipas. So arsak sahit pe sai manosak do tongtong. jolma i. Ai sude do na manean uhum ala dosa i. Naung dialap ni Tuhan i, di ho bere, boto hami, mangula do ho di porlak ni Tuhan i. Martangiang ma ho tu Tuhan. Anggiat bumi tarapul roham. Dison ro do hami na pasahathon naung mati, naung ro hata taring, i ma naung laho boru nami on na mandapothon Tuhanna. Pasahaton nami ma tu ho bere. Tujung, tujung na uli, tujung na denggan ma on tu joloan on. Tu ho bere, sai pir ma tondim, sai panjang ma umurmu. Asa songon na tuatua, pir ma pongki, bahulbahul ma tong pansalongan, sai pir ma tondim tu joloan on. Sai denggan Tuhanta ma di ho angka panjang ni umur. Anggiat boi na laho pinanunionmu, i ma pahompu na pinalomo ni Tuhanta di ho. Jadi. Langsung maju dah, lanjut. Oke, serja nang tua. Balikin, balikin, balikin.